Hi everyone and welcome back. We're about to head into episode 1 of Theory of Love. Now a heads up is I've already watched this. It was on my Patreon, but I was not happy with the syncing quality, the volume, the subtitles and the border that I had around it. So what I'm going to do is rewatch it. Now Theory of Love is my favourite BL. So I'm more than happy to watch it again. Don't forget to like, comment, subscribe and share, and if you want full reactions to this and other things that I have on my Patreon, I will leave a link in the description box below. Gunn is one of the best actors I have seen for a long time, with the little paint on his chin. ซึ่งความสมจริงของตัวละครในเรื่อง My Best Friend Wedding ก็คือ It's a good film, My Best Friend's Wedding. ไมเคิลสวีทกับแฟนเนี่ยเขาก็จะอิจฉาอารมณ์แบบ But Julia Roberts' character is not exactly nice. ก็เลยหาวิธีเพื่อจะลืมคน Yeah. โดยการใส่เครื่องลบความจำแต่สุดท้ายสมองลืมแต่หัวใจกลับจำเลยทำให้เขาตกหลุมรักแฟนเก่าอีกครั้ง Yeah, but there's a problem there. ไม่มีอะไรยากไปกว่าการตัดใจจากใครสักคน Yeah, I completely agree. แต่สมองคอยย้ำว่ามันเป็นไปไม่ได้ยอดวิวกูขึ้นพรวดๆเลยนะอย่างน้อยเป็นเพื่อนกันก็ดีกว่าไม่ได้เป็นอะไรกันเลย It's a lot of views. วันนี้มึงว่างว่าเสร็จแล้วไปดูหนังปะไม่ว่างอ่ะกูมีนัดแล้ว Bye bye. หลักนะ That's a weird thing to do and say. Such a good use of music. มีอะไรให้กินก็หยิบมาให้กินก่อนไม่ เจมีใช่ปะช่วยค่ายมันเถอะอากิมฮวยเอาข้าวคลุกน้ำปลามาให้อ้วนหน่อยสิ I like how Third can get them to do it. ไม่อยากให้กินเดือนนี้Still wouldn't think that he's close to 30. Looks so young. ที่สุดกูก็ได้คบกันนะสักทีถือคติไม่เอาเพื่อนเป็นแฟนปะเข้าใจนะ That's a weird thing to say to Third. วันนี้กูขี้เกียจขับรถอ่ะกูขอซ้อนชาวิงไปได้ปะ No คันนี้เนี่ยสำหรับแฟนกูเท่านั้นเลยเข้าใจตรงกันนะ Yes, you've repeatedly made sure that he understands that you're not interested. The way he looks at him constantly. มันทำให้ผมตกหลุมรักเฮ้ยเติร์ดบ่ายนี้กูว่างแล้วไปดูหนังกันไปฉลองที่กูโสดหน่อย Oh really? So now you're interested in him. เปลี่ยนแฟนหรือเปลี่ยนเสื้อเลยคนฮอตไงดีใจเหอะที่ได้ไปดูหนังกับคนฮอตอย่างกูเก็บของได้แล้วรอ3 ปีที่ผมแอบชอบมันไม่เคยมี 3 years is a long time to be crushing on your friend. ไม่กล้าบอกความในใจกับมันด้วยหรอมั้งเรื่องมันเลยจบลงที่ผมเสียใจอยู่ฝ่ายเดียว Yeah, repeatedly you get hurt. Maybe not use all the water then to cry under. Why would you get a bottle of water and just pour it over yourself to cry? That's so weird. It's nice little comedy moments though. ทุกครั้งที่ผมเศร้าจากไอ้ค่าย He is a really dramatic person. ไม่อยากได้ยินไม่อยากรับรู้อะไรแต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้น And he's got some มันแต่เป็น big เดียวกับ lips. ผมอะไรวะกูไม่ได้แอดเขาแอดมาเอง He's very arrogant เดี๋ยวมึงก็ไม่สนแล้วไม่เหี้ยเห็นวันก่อนยังไปกินข้าวอะไรกับน้องมิ้นอยู่เลยเติร์ดมึงหัดปรามที่รักของมึงบ้างนะจ๊ะเกี่ยวอะไรกูไอ้สัตว์ขาดมึงไปหนังมันจะสมบูรณ์ได้ยังไงวะขาดกูไปมึงก็ไม่ตายหรอกไม่รู้อ่ะ So ถ้ามึงไม่ dramatic. มาก็ไม่ถ่ายตกก็ตกกูไม่แคร์เพราะพวกเราทั้ง4 คน
เป็นแก๊งปี3ที่ฮอตที่สุดในภาคฟิล์มมีฉายาว่าแก๊งโหดเพราะแต่ละคนนอกจากหน้าตาดีก็ยังมีความโหดกันเป็นคนละทางส่วนในค่ายมันฉายาโหดครบเครื่องคืออย่างที่ทุกคนรู้มันมีครบทั้งอุปกรณ์ส่วนผมโหดคนสุดท้ายโหดในแง่ไหนอะหรอน้องครับถ้าติดต่อเรื่องงานพี่ให้ได้นะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นพี่คงให้ไม่ได้อะเพราะพี่ไม่ได้ชอบน้อง Well, he's direct. You can't be angry at him for that. แต่ทำไมถึงชื่อมิ้วเหรอไม่รู้เหมือนกันนะ So obvious what he's เมื่อก่อนก็ไม่ได้ชื่อ doing นี้นะแต่พอโตมาเพื่อนๆก็ชอบเรียกชื่อนี้ค่ะโดยเฉพาะผู้ because of ชาย his skin tone. เท่าที่เห็นจากภายนอกเนี่ยก็พอจะเดาออกนะว่าทำไม He is quite. He's not particularly nice towards other people. He's a bit too blunt. It is nice though. Not what he's doing the food. เด็กแม่งก็ชอบล่มไม่อย่างนั้นนะก็ต้องไปต่อแถวซื้อแต่เช้าใครเขาจะไปต่อให้มึงฮะโอ้เติร์ดกูถึงมาหามึงไงช่วยกูหน่อยนะ No, I want. Just say no. ใบเดียวครับ Wait. พี่ครับงั้นขอเปลี่ยนเป็น2 ใบแล้วกันครับ How much is it ใบ going ที่ to มาอยากบอกกับ cost? เพื่อนนะครับ เอาของพี่นะคะ ครับ 12,000 บาทค่ะ 12,000 Oh. น้องมิวก็ตอนแรกน้องเขาจะไปกับเพื่อนใช่ไหมแต่เขามาแอบกระซิบบอกกูว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากไปดูกับกูมากกว่ากูเลยไปหาซื้อบัตรมานี่ไง Oh, the way he treats Third is แล้ว disgusting. มีอะไรจะพูดกับกูปะ Yeah, you're an asshole. ไม่มีไม่ไปดูคอนเสิร์ตกับน้องมิวเหรอกูเลิกกับน้องมิวแล้วว่ะ What a ทำไมวะ shock. แม่งครบซ้อนหนีไปคุยกับคนอื่นดีนะที่กูจับได้มึงอยากไปไหนอ่ะเดี๋ยวกูไปด้วยเฮ้ยจะดีเหรอวะมึงเลือกมาเลยว่าจะไปไหน You do too much for him. ไม่ใช่เด็กมอเราใช่ปะแม่งเป็นเด็กฟิล์มปี4มอเอกชนข้างมอเราเนี่ยแหละเป็นจอมล่ารางวัลพอได้รางวัลเสร็จแม่งก็ได้นางเอกในเรื่องต่อเพราะบ้านแม่งรวยได้ข่าวว่าพอกำกับเสร็จแล้วเนี่ยได้นางเอกในเรื่องด้วยนี่เรื่องจริงป่ะครับไม่เป็นไรมึงแม่งมาคนเดียวกูเอาอยู่ตอบดิครับ Behind ตอบเลย you. รออะไรอ่ะ And the guy's just standing there with his arms crossed. พี่หยุดที่เพื่อนผมหยุดเติร์ดมึงไม่ได้เข้ามาห้ามเลยไม่งั้นแม่งตายแน่ใครตาย No, they wouldn't have เขาหรือ been. เราดูสภาพมึงดิไม่รู้แหละยังไงงานเนี้ยกูก็ต้องเอาคืนช่วยกูหน่อยนะน้องมิว You feel a bit embarrassed. วันนี้เดี๋ยวกูถ่ายด้วยไหนๆมึงก็ช่วยกูมาตั้งเยอะละมาช่วยหน่อยดิ See, and then he does things like that, which come across as really วิ sweet. ดีโอถ่ายตรงไหน Does he not worry that how he looks at Kai on the camera gives it away? แล้วเสาร์นี้กี่โมงดิเสาร์นี้อะไรอ่ะเอ้าก็ไปดูหนังที่เพิ่งรีวิวไปเมื่อกี้ไง Yeah, you won't go and 3 see ภาค it. เราก็ดูด้วยกันมามึงแค่ดูหนังไงค่ายมึงแต่งตัวอย่างกับไปลอนดอนเลยวะ Hey, what's wrong with London? London's not bad ปกติ place, มึงไม่แต่ kind งตัว of. อย่างนี้มั่วแล้วโอ๊ยทำไมเข้าไงพวกมึงเอาไอ้เติร์ดมึงไม่ได้ไปดูหนังไกลค่ายหรอวะ Because he deserted him again. ด
ดูหนังพ่อมึงดีก็มันบอกกูจริงๆว่ามันไปกินข้าวที่บ้าน No, he's not. พวกมึงอะชอบใส่ร้ายมัน ถ้าเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ไว้ใจกันขนาดเนี้ยก็เลิกเป็นเพื่อนกันเลยดีกว่า Someone's caught out. See? He treats you like crap. He's acting. เอ้าเมื่อกี้ไม่เห็นมันยืนอยู่แถวนี้อยู่เลย Kai is terrible. ใช่เดี๋ยวกูถือเองก็ได้เดี๋ยวแสงหมดไม่มีนิ้วอะ Honestly, they could just film Kai's cheesy chat-up lines because they work every single time. กินข้าวก็ต้องกินคนเดียวดูหนังก็ต้องดูคนเดียวไม่มีใครสนใจพี่เลยอะไม่มีใครสนใจพี่เลยอะกว่าจะถ่ายเสร็จเหนื่อยชิบหายเหนื่อย What did you do though? You didn't do anything. อย่าเอาเรื่องจริงมาล้อเล่นวันนั้นกูเห็นในค่ายวันไหนน้องมิวอะไรหยุดมึงไม่ต้องเลยมึงไม่ต้องเลย It's quite hurtful though because they don't realize how he feels for him. They're only teasing him. แล้วของมิวที่กูฝากมึงไว้อยู่ไหนวะกูเอาไปทิ้งหมดแล้วอะ But I กู mean, ถึงรู้ว่าสิ่งที่ทำอยู่มันโง่แค่ไหน แต่ก็ยังทำเพราะคำว่ารักคำเดียว yeah, but this is the problem with love. As great as it can be, it can make you do some serious, questionable things. แน่ใจนะว่าผม ใครมาเหรอคะพี่ค่าย ไว้คุยกันนะมึง Whatever. It's obviously taken a lot for him to get to this point. เกือบไม่ทันโทษทีนะพอดีเมื่อกี้หาไม่เจออะ That was so weirdly edited and filmed. เราคือเจี๊ยบของนายใช่ไหม There you are. เติร์ด Did you forget to lock your door? มึงชอบไปค่ายเหรอ Look, see? Okay, so I've decided not to watch the next week little snippet they give you because as much as I love the show, so many months has passed that I want to kind of remember as I watch through these. So that was episode 1 of Theory of Love, Best Friends. That's the episode title. For me, what drew me in this first episode was Gun's acting. Something about what he does, maybe it's because if you ever see videos of him, he's usually quite cute, sometimes a bit sulky, and I guess it feels as if you're actually watching the actor, not the character or third. And just how he emotes, everything about this actor, he knows how to do things very subtly, and that's something I really appreciate and applaud in an actor. It's not over the top, it's very subtle. And we don't see, even when he does facial expressions, they're never that exaggerated. In fact, he lets the emotion behind his eyes do all the talking for him. Kai, you can tell Kai is not doing it on purpose towards third, but he is such a bad friend. I mean, he isn't the type of friend you would hate to have. He's the type of friend you would hate because he's very selfish. He doesn't care about anyone but himself. Like, look how much he changes the women in his life. You don't change women that regularly for you to care about someone. I know he's little things he says here and there where you can tell he cares for third because he doesn't want to. It's like when he uses third, you can tell he actually feels bad, and I don't think Kai feels guilty or bad about most things in life because he just thinks he's good looking, he can get anything he wants, so he doesn't try. But you can see with third,
there are moments when he has to take a step back and realize the mistakes he makes, but he makes them again and again. He uses Third repeatedly. Just in this episode alone, you can see that he drops Third at the drop of a hat. A friend doesn't do that, and that's the problem. He's not treating Third as a friend, he's treating him as disposable. And eventually, that will make anyone break down and turn their back on you. And when you turn your back on someone, it's hard to get back to how things were. And just within the friend group, you can see that 2 and Third are close, even within the friend group, because we haven't seen Bone really hang out with the group like that. I know he works, but you do see 2 regularly in this episode alone. Yet there's at least 2 scenes where it was just him and Third, which seems to imply that they're the 2, if they were to split off into groups, those 2 would go together. Maybe they just seem to click better. I think overall the episode, the music plays in great into the scenes, because we get, it heightens it, we get the sense of what's going on. The music just works so well with the acting in that moment that you can feel all the emotions pouring into not just the actors but yourself. You feel like your heart is breaking for Third repeatedly. And because he's such a nice guy in this, you don't want to see him being treated the way he's being treated. Even though the guys don't even know what they're doing, they joke about, they laugh, they think they're just having fun. But for Third, it's not a joke, it's his life, and it's something that's slowly draining all the life out of him. And he just seems so depressed, while Bone and 2 are just, living their life, not really noticing, and then Kai just keeps going from one woman to the next, to the next, to the next, and it's a bit like, okay, but there's something lacking in your life that you keep needing to do this. And I really, really forget how it makes you feel when you watch this first episode of the dislike for Kai. Simply, he told Third to give back those items to Milk. And then when he throws them away, he talks to him that way. He even closed the door in his face. That's not a friend. That's someone you should never have as a friend, but he's so in love with Kai. And from the first moment they saw each other that he just can't let go. And he's got to. This first episode really, for me, this first episode is what drew me in. And there's little comedy moments I think they do really well. For an episode that's quite heavy on the sadness, they do mix in a bit of comedy, which is something Shakespeare did a lot in his shows, which is you would have some sort of sad act and then a comedic act to relieve the tension. We need to relieve our tension when watching this because it's very stressful and it's very sad, so you need that bit of comedy to alleviate from the sadness. And then you obviously want to know what exactly is going to happen in the next episode. Thank you for watching. That was episode 1 of Theory of Love. I will be back next week with episode 2.